Om Swastiastu, Pak De. Om Swastiastu, yé Man Eblong. Engkén, Man, kal kija né? Wih, gaya sebengé cara astronot makiré ka bulan. Anu, Pak De, nelokin cariké, nagih masemprot mirip ento. Apa telah barak muncuk padiné? Jeg telah mati muncuk, Pak De. Pak De jeg luung gén abian sayurné. Ah, iseng-iseng, Man. Apang ada gén kegiatan. Oh, yan pikir-pikir idup ené tak bisa itebak, Pak De. Maksudnya mana? Yan anak idup dadi petani, dot ngetél apang maan dadi pegawé, apang maan magaé di kantoran. Man? Yan anak suba magaé di kantoran tiap hari, rindu masih dot ngetél apang menikmat idup cara petani. Ah, ada-ada gén, Nyoman. Pasti Nyoman nyindir icang né, Man. Sing ja nyindir po, Pak De. Kan kenyataan. Pak De né suba luung dadi wakil rakyat, malah dugas pemilihan umum ané suba liwat sing nyak nyalon lagi. Apa masalahné, Pak De? Sementara nyaman iraga lénan, kanti ngadep kucit, ngadep sampi, anggoné modal, apang ngidang lolos dadi wakil rakyat. Kan guminé susah ditebak, Pak De. Pah, Man, di guminé né sering segala sesuatu itu tidak seperti yang kita bayangkan, Man. Maaf, Man, jujur icang katakan. Justru jani mara icang masa menikmati hidup, Man. Dadi kéto, Pak De. Dugas icang dadi pejabat wakil rakyat, Man, jantung icang jeg ngeruktug dogén, Man. Tidur blasak, setiap hari harus minum pil tensi. Masa, Pak De? Oh, Man, hidup cara mimpi asané, Man. Benehné kan santai, Pak De. Suba dadi pejabat gedé, gaji tiap bulan juta-jutaan, maan tunjangan kéné, tunjangan kéto, pis kéné, pis kéto. Ya, seharusnya santai, Man. Tapi faktanya tidak seperti yang Nyoman bayangkan. Icang pun dulu membayangkan seperti itu, Man. Tapi setelah dilakoni, yé, malah icang ngerasa sakit jantung dadiné, Man. Oh, masa, Pak De? Semua orang yang mendengar cerita icangé pasti cara Nyomané hanya bilang, "Masa, masa, masa." Kebanyakan teman-teman ané ajak bareng cang ditu, Man, ngerasa sakit yang sama. Tensi tinggi lah, jantung lah, diabetes lah, susah tidur lah. Nénén malu, Pak De. Dija sujatin letak masalahné to? Letak masalahné to justru ada pada jabatan wakil rakyat itu, Man. Maksudné? Adané gén suba wakil rakyat, Man. Justru makejang pakéweh lan masalah rakyat itu icang wakilin. Di samping itu, Man, dadi wakil rakyat ento kadang suba dicitrakan sebagai orang yang sukses, orang yang kaya raya karena jabatannya. Kan beneh to, Pak De. Beneh apa né, Man? Kan kenyataan, Pak De, dadi wakil rakyat itu ngaba mobil mewah, rumahnya juga mewah, segalanya wah-wah. Munyin Nyoman itu sih beneh, Man. Tapi wah-wah ento uli dija tekané to? Men uli dija tekané to? Wéh, Man, pidan cang aba mobil mewah ento, nak ulian icang ngridit to, Man. Nak jani sing ngelah pis serupiah pun ngidang meli mobil mewah di dealer, Man. Dadi kéto, Pak De. Ngidang. Yén makita meli mobil mewah, jani gampang, Man. Datang gén ke dealer, jeg langsung jemak mobil mewah ento seharga 500 juta, jeg aba mulih betul. Nyoman akan diarahkan ke bank, sehingga Nyoman cukup mayah di bank. Pokok plus bunganya tiap bulan to, Man. Men, Pak De. Bah, SK jabatan icangé suba menggantung dadi boroh di bank, Man. Né umah masih kéto, Man. Semua main bank. Makanya setiap bulan polo lan baong icangé baong nguyak bank. Gaji setiap bulan telah buka silapan méng buta. Loh, kalau Pak Dé belum mampu beli mobil mewah, kemudian harus dipaksa, Pak Dé. Icang anak menghormati jabatan wakil rakyat to, Man. Maksudné? Yén icang dadi wakil rakyat ke kantor DPR, ngaba cekutruk sepen ceblok. Aduh, Man. Jeg sinah jatuh prestis wibawa wakil rakyaté. Ulian icang tuné makrana. Dadi kéto. Ya, cara satuan cang busan, Man. Wakil rakyat ento kan sudah dicitrakan sebagai jabatan sukses, jabatan empuk, gaji tinggi, enak tur santai. Man, icang bangka amah pencitraan, Man. Sementara utang anggon icang kampanye pidan gén tondén lunas, Man. Oh. Ao, Man, tondén masalah lén-lénan buin, Man. Masalah apa buin, Pak Dé? Aduh, Man. Dugas icang dadi wakil rakyat, yén dugdugin masalahé. Aduh, dasa truk, Man, ngalih, Man. Pokokné makan ati. Mémé dadi jeg malah prihatin waké ningeh Pak Dé. Masalah kén dasa truk. Sajan, Man, icang nak ngomong kenyataan. Apa buin iraga idup di Bali, Man? Mimih, asal ada hari raya suci, Man, jantung icang jeg suba nyangetin ketug-ketug nerugtug. Hari raya suci agama, iraga patut hening kusuk memuja Tuhan. Icang malah masa hari ento sebagai hari kiamat. Dadi kéto, Pak Dé. Kéngkénan sing kéto, Man. Setiap hari raya suci, Galungan, Kuningan, Nyepi, Pagerwesi, apa buin tahun baru. Sekaa truna jeg pasti ngaé basar. Men, apa hubungan basar jak Pak Dé? Karena iraga dadi wakil rakyat yang dicitrakan sebagai orang sukses, Man. Jeg pasti suba iraga jeg todong, Man, kén kupon basar. Bén sing dadi bedik-bedik ngemang kupon, paling bedik 1 juta. Ada masih ané pongah nodong ngemang kupon nganti 5 juta. Yén satu désa, Man, ada pitung banjar gén to, tur makejang mabalap ngaé basar, kuda iraga harus mayah to, Man. Berarti banyak pengeluaran Pak Dé, Pak Dé. Suba sing nu ngraosang ratusan, Man. Pokokné jutaan. Makiré Nyepi masih kéto. Engkén? Makejang sekaa truna buin ngrogoh kantong icang nagih sumbangan. Wiréh bakal ngaé prada ogoh-ogoh koné. Méh, jeg magenap. Da mimih, Man. Tondén pradé sekaa truna to misi ulang tahun, iraga jeg buin pasti kena. Yén sing baang, iraga raosanga kacang rupa kulit. Pokokné, munyi jelék-jelék pesu, Man. Oh, seken to, Pak Dé. Seken, Man. Orang lain itu, dia takkan berpikir iraga ngelah pis apa sing. Jeg ditodong. Tondén urusan di désa, urusan di banjar. Kéngkén to, Pak Dé? Ah, Nyoman sing nawang, atau mapi-mapi sing nawang. Asal ada pembangunan di désa, di banjar atau di pura, jeg pasti suba iraga abanga proposal. Loh, Pak Dé kan dadi wakil rakyat. Kan Pak Dé bisa ngatur anggarné to. Ngomong anak aluh, Man. Layah tan petulang, cadik tan pecantel. Kuala mraktekin kéweh gati. Lé ben bedik ngatur anggaran, bisa-bisa icang tangkep KPK, Man. Yén icang masuk penjara, nyén masyarakaté nyak ngwakilin mabui? Icang padidi ja ditu mabui, harga diri icang ilang, prestis melayang. Salukné lantas icang baju oranye, disiarkan di TV, dikasih label koruptor. Aduh, Man, hancur masa depan icang, Man. Kayang keluarga icang jumah nanggung beban. Kan itung-itung iraga mayadnya to, Pak Dé. Kan bagus ngidang membantu orang lain. Membantu orang lain tuh memang bagus, Man. Yan ada anggon. Masalahnya icang sing ngelah pis. Orang lain tak mau ngerti. Karena icang dinobatkan sebagai orang sukses, orang mapan. Jelék ben ngorang, Man, oh. Ada oknum masyarakat itu pongahné 180 derajat, Man. Pongah engkén, Pak Dé? Aduh, kayang pianakné moton, teka ka umah icang nagih ngidih pis. Apang ada koné anggon meli bébé tutu. Kayang ngurus enu kéto-kéto icang baru ngurusin. Buin sing nyak dadi baang pis 50 tali, Man. 500 tali nagih, Man. Bébé tutu apa ja 500 tali? Yén sing baang sinah bakal dadi masalah. Wah, kéweh saja dadi wakil rakyat, Pak Dé. Begitulah, Man, kenyataannya. Mumpung ngerti, Man, pidan taén ada kejadian, Man. Kejadian apa, Pak Dé? Kebetulan pianak icang paling cerik itu lagi moton, Man. Situasi keuangan icang lagi sedang bokéké. Kangguang icang kal pecenikan oton panaké. Agat jumah somah ngubuh siap, ngelah siap telu katampa ukud kangon bén banten. Ngundang tamu sing, sengaja dibuat sepi karena situasi sedang kéré. Man. Yan nyén kadén nyebarin berita icang ngotonin panak, Man. Jeg malamné, jeg cara langit sasih keenem, magerudugan anak buahé teka, ajak ada nang 100. Umah icang kelet seksek mapantet misi tamu tak diundang. Men, Pak Dé. Buin icang mecik péléngan. Dadi kéto. Dadi sing baang nasi to, Man. Terpaksa kalanggahan nasi bungkus. Suud makan, Man. Buin ngorang bedak nagih minum. Men? Buin kal bon nasi bir 10 kerat. Kadén Man suud monto pakéweh cang, Man. Apa buin, Pak Dé? Di subané wareg, tur serandang-serendeng suud minum, Man. Oh. Jeg seka ukud ilang makliang. Pamuputné icang ajak somah icangé, Man, ngampilin bungkus nasi ajak botol bir to, lan bekas utah mabrarakan. Deman kedék. Kan nyasan lengkap penderitaan icang to, Man. Betul-betul memprihatinkan to, Pak Dé. Coba ja Nyoman pikir, Man. Apa buin, Pak Dé? Ada masyarakat kayang ngalihin panakné sekolah, icang bareng ngurusin. Lén nilai nemné cenik, ulian pianakné belog magandong. To icang buin orahina ngurusin, apang maan sekolah favorit negeri apa ditu. Aduh. Aduh, éngkén, Pak Dé? Asal ada nak teka ka umah icang, Man. Polon icang pengeng, jantung icang magejaran. Cara Gunung Agung makérék erupsi. Dadi kéto. Ané kal teka ento, Man, jeg pasti kal ngaba pakéweh. Sementara somah icang nagih ka salon gén kal terus tempoin. Panak cang nagih melali ka Bedugul, Man, icang sing taén ngidang isinin. Dadi sing? Pé sing ada, Man, bokék terus. Oh, to mawinan Pak Dé tusing nyak bareng nyalon dugas pemilu néné. Karena itu juga, Man, di samping to modal icang sing ngelah, Man. To anak perlu modal. Untuk apa, Pak Dé? Loh, untuk apa éngkén jenyet mané? Yén iraga masima krama turun ka banjar, Man, iraga harus ngaba pis, Man. Sing dadi ngaba gigi gén. Tur masyarakat itu harus maan kopi, jaja, dek éngkéné nagih misi nasi. Tur iraga misi ngembang amplop, paling cenik masih misi 2,5 juta amplopé, Man. Yén ada masima krama nang 50 banjar dén, Man. Coba Nyoman ngecek, kuda raga harus sedia pis to, Man. Sing dadi sing mapis-pis, Pak Dé? Yén keneh icang sing. Bagusan sing misi pis. Tapi masyarakat nak suba kadung kéto. Asal ada calon tuun ka banjar, asosiasiné jeg pasti kal ngaba pipis. Béh kéweh, Pak Dé. Tapi dadi liu masih anak dot dadi wakil rakyat, Pak Dé. Ah, urus ento icang sing ngerti, Man. Sementara icang magending lagu Magic Set gén, Man. Apa to? Mengundurkan diri, jalan terbaik bagiku daripada sakit begini. Icang bi kambek gén, Man. Kembali ke laptop, kang bang dadi petani, lebih nikmat. Oh, saja, Pak Dé. Jani raga harus belajar ajak makejang. Apang pada ngerti.